Шы гъэхъуныр сыт хуэдэ зэманми пщӏэшхуэ зиӏэ унэтӏыныгъэу щытащ. Абы къыдэкӏуэуи, шым уелэжьын папщӏэ шыӏэныгъи щӏэныгъи уиӏэн хуейщ. Ди къэралым езым и лъэпкъыцӏэр зэрихьэу шы лъэпкъ къэзыгъэщӏар адыгэм и закъуэщ. Абы къыхэкӏкӏи, адыгэ лъэпкъым и тхыдэр къыгуэхыпӏэ имыӏэу епхащ шы гъэхъуным, ар зэрегъэфӏэкӏуэным. Нобэ адыгэшыр къыщагъэсэбэп икӏи къыщацӏыху ди къэралым и мызакъуэу хамэ къэрал куэдым. Псалъэм папщӏэ, Европэр къапщтэмэ, къэралибгъум адыгэш щызэрахуэри, блым адыгэшым елэжьхэм я зэгухьэныгъэ щолажьэ. Абыхэм ящыщщ адыгэш зыгъэхъухэм я зэгухьэныгъэм ӏуэхугъуэ дахэ къызэригъэпэщар. Ар дунейпсо шууей олимпиадэу Францием щекӏуэкӏым ипкъ иткӏэ адыгэшым и зэфӏэкӏыр иджыри зэ утыкум щыгъэлъэгъуэнырт. Зекӏуэр къызэзыгъэпэщ Францием адыгэш зыгъэхъухэм я зэгухьэныгъэм и тхьэмадэ Жюли Диберт щыгъуазэ дищӏащ мы ӏуэхур ехьэжьа зэрыхъуам. Мы хотели сюда ехать на лошади. Почему сюда? Потому что здесь производят сейчас мировые игры, кони мировые игры. И было, мы знали, что люди все в мире будут здесь, чтобы это мире видеть. И было хорошо, чтобы показывать кабардинские лошади. Было хорошо, чтобы сюда приехать. И как? Ну, лучше это на лошади, чтобы показать, как они быстро и долго могут ехать. Дунейпсо шууей зэхыхьэр Всемирные конные игры жыхуиӏэр Францием щекӏуэкӏти, абы ехьэлӏа зы проектщ адыгэшым гъуэгуанэ кӏыхь зэпичу къыхалъхьа зекӏуэр. Дэнэ уздэкӏуэр? Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi Pa, pa, la, pa, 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 la. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi Pa, pa, la. Мурат, Пиренеи Мон-Сен-Мишель жыхуиӏэ проектым фыхэтауэ Францием фыкъикӏыжащ. Сыт къежьапӏэ хуэхъуар мы проектым? Мы проектым къежьапӏэ хуэхъуауэ жыпӏэ хъунущ Псом япэу мы дызэрыт илъэсыр шым и илъэсу зэрыщытыр. Шым и илъэсу мы гъэр щымытами, а ӏуэхугъуэр екӏуэкӏыну хъунт. Дунейпсо шы зэхыхьэ, шууей зэхыхьэ жыпӏэну Всемирные конные игры, ар мы гъэм Францием щекӏуэкӏырт. Проектыр зэхьэлӏауэ щытар адыгэшым и бэшэчагъыр иджыри зэ дунейпсо утыкум щыгъэлъэгъуэнырт. Иджысту къапщтэу щытым, мы дызэрыт зэманым Европэм и къэралибгъум, Евросоюзым, къэралибгъум адыгэш щызэрахуэ. Ар Европэ къудейр къатщтэмэ, абы щыщу блым лъэпкъ зэгухьэныгъэхэр щыӏэщ адыгэш зыгъэхъухэм ейуэ. Иджы а Францием щыӏэ зэгухьэныгъэмрэ Лошадь без границ жери дуней псом щыцӏэрыӏуэу мис апхуэдэ зы зэгухьэныгъэ щыӏэ. Мис а тӏум къызэрагъэпэщауэ щытащ ар. Ар къызэрагъэпэщри, проектым занщӏэу Блеск игр жери дунейпсо шууей зэхыхьэм и дамыгъэ нэхъ лъапӏэхэм щыщ зы къихьа. Ауэдэу ӏуэхур щежьэм ди республикэм и ӏэтащхьэм, итӏанэ дэри ди къэралым щолажьэ Урысейм адыгэш зыгъэхъухэмрэ ар фӏыуэ зылъагъухэмрэ я зэгухьэныгъэ. Абы и тхьэмадэмрэ тхыгъэ къыхуэкӏуауэ щыта. Мыхуэдэ ӏуэху етхьэжьащи, фи республикэм щыщу шууей зытӏущ хэтамэ ди гуапэт. Ауэдэу ӏуэхур ежьа хъуа? Мы проектым хэтыну шыхэр сыт хуэдэ къыхэхыкӏэкӏэ къыхэфхат? Абы кӏуэну шыхэр къыхэхынми теухуауэ, абы и мызакъуэу горный тест жери, нэмыцэхэри хэту апхуэдэ зы шыгъажэ пробег жыдоӏэ гъуэгуанэ кӏыхь зэпычынымкӏэ. Апхуэдэ зы зэхьэзэхуи екӏуэкӏри. Абдей наӏуэ щыхъунут дэр дгъакӏуэм нэхъыфӏми, итӏанэ къинэмыщӏауэ, мис университет имени Гумбольдта жери нэмыцэм щыӏэ. Абы и лэжьакӏуэу цӏыхуищ къэкӏуауэ хэтащ профессор Моника Райсман, ар я нэхъыжьу. Иджы а университетыр йолэжь адыгэшым и лъым и зэхэтыкӏэр къэхутэнымкӏи ӏейуэ яфӏэгъэщӏэгъуэну. Мыхуэдэш иджыри къэс и лъы зэхэтыкӏэкӏэ дрихьэлӏакъым жаӏэу ауэдэу йолэжь. Япэ увыпӏэхэр къэзыхьа шыхэр абы ягъэкӏуауэ щыта. Апхуэдэу шы къыхэха хъуа, шууей тесахэр шыхэр езым ягъэлэжьауэ, езым яцӏыхуу мис апхуэдэу щыта. Шы лъэпкъым зегъэужьыныр къыгуэхыпӏэ имыӏэу епхащ абы и гъэунэхуным. Францием щекӏуэкӏа зекӏуэр апхуэдэ гъэунэхупӏэт. Абы хэтыну шыхэр къыхэхыным, ахэр гъэхьэзырыным я къару халъхьащ Берлин дэт Гумбольдт университетым, ВНИК-м, Къэбэрдей-Балъкъэрым мэкъумэшымкӏэ щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым и лэжьакӏуэхэм. Францием цӏыху дапщэ фыкӏуар? Францием мис а гъуэгуанэ кӏыхьыр зэпычыным теухуауэ а ӏуэхугъуэм хэтыну ди республикэм щыщу цӏыхуищ дыкӏуа. Хъуэщэхэ Ахьмэд, етӏуанэр Батырдэгухэ Рустам. Екӏуэкӏа ӏуэхур ди шым и зэфӏэкӏыр зэ иджыри утыку щыгъэлъэгъуэнымкӏэ мыхьэнэшхуэ зиӏэ ӏуэхугъуэт. Псом хуэмыдэу абы и мыхьэнэри, и пщӏэри нэхъ ин ищӏырт апхуэдэ утыкушхуэм зэрыщекӏуэкӏыр. Ахьмэд, Франциер дауэ къыфщыхъуа? Дауэ къыфпежьа Францием фезыгъэблэгъахэр? Ауэ къызэрымыкӏуэу ди гуапэу драгъэблэгъащ, хьэщӏагъэшхуэ къыдахащ, япэ дыдэ дыщекӏуэлӏа пщыхьэщхьэм Спасский районым дыщыӏауэрат, Испанием и границэми абдей езы Испанием щыщ щӏалэгъуалэ гуп мыдкӏэ дезыгъэблэгъахэмикӏ я ныбжьэгъу, я благъэ, я адэ-анэхэм псори къакӏуэри джэгу тхуащӏащ. Дэ езыхэм я бзэкӏэ уэрэд къыджаӏэу, къафэу, мыдкӏэ дэри ещхьыркъабзэу адыгэбзэкӏэ уэрэд яжетӏэу, ди къафэхэр едгъэлъагъуу хъарзынэу дыщагъэсащ. Мы ӏуэхугъуэр къехьэжьа щыхъум, республикэм и ӏэтащхьэми ӏуэхур ядиӏыгъащ, ар къызэзыгъэпэщхэми фӏыщӏэ тхылъ яхуигъэхьыжащ. Апхуэдэу ӏуэхур ежьа хъури, зекӏуэм хэтыну шыхэр къыхахащ. Сыт хуэдэ гъуэгуанэ, гъуэгуанэ кӏыхь къызэпычынымкӏэ жыпӏащи, километр бжыгъэкӏэ къапщтэмэ, гъуэгуанэ дапхуэдэ къызэпачар шыхэм? Къыпхуэмыӏуэтэным хуэдизу зэфӏэкӏышхуэ яӏэу къыщӏэкӏа дишхэм. Адыгэшым сэ къызэрыслъытэмкӏэ, сыту жыпӏэмэ, адыгэшыр къыхэзытхыкӏ, иджы нобэ адыгэшыр нобэ республикэм щыӏэр тхауэ, мис модизыш, модэ шыщӏэ къыщӏэхъуа жиӏэурэ, мис ауэдэу Госплемкнига жиӏэу Урысейм шы гъэхъунымкӏэ и институтым щӏэлъщ, ар урысейпсо институту щытщи, абы щӏэлъщ адыгэшхэр иту Госплемкнига. Мис ар къыхэзытхыкӏ Амщокъуэ Хьэжысмел шы зыгъэхъу дэтхэнэ цӏыхуми ецӏыху ар фӏыуэ. Абы къызэрилъытамкӏэ, шы щӏалэ пшэмэ нэхъыфӏт абы. Ар нэхъ ныбжь зиӏэ, абы хуэдэ гъуэгуанэм илъэсибл е бгъу мис ауэдэ шыт тебгъэхьэн хуейр дэдейхэр щӏалэу къыхихащ абы. Нэхъ щӏалэм и зэфӏэкӏри къыщыдгъэлъэгъуэнщ жери, илъэситху хъурат шищ ди республикэм итшу абы хэтыну тшар. Итӏанэ шы гъэхъунымкӏэ Урысейпсо институтым и нэхъыжь, и директор Калашников Василий. Мис абыи къыддиӏыгъщ, абыи апхуэдэу нэхъыфӏу къилъытащ шы щӏалэ абдеж щыдгъэлъагъумэ, ныбжь зиӏэ шым а гъуэгуанэр зэрызэпичынум дэ зыри шэч къытетхьэтэкъым. Ар тэмэму абы икӏунут, ауэ щӏалэм и зэфӏэкӏри тӏэкӏу дгъэлъэгъуэнщ дэри мис ауэдэу тщӏа. Ауэдэу зэрытщӏам-тӏэ дыздэкӏуами къыхагъэщащ, ар мыуэдэу шы щӏалэм ар щахузэфӏэкӏкӏэ ныбжь зиӏэ фи шым лэжьыгъэшхуэ хуэшэчынущ, бэшэчу щытынущ жаӏэу мис ауэдэу ари къыхигъэщащи, ари ди гуапэ. Итӏанэ гъуэгуанэм мис Налшык деж идгъэтӏысхьэри, абы дынэсыну гъуэгуанэм махуих тета. Махуитӏ зыдгъэпсэхужыну зэман диӏэурат, шыхэм загъэпсэхуну абы зы махуэм абдей къыщыткӏухьащ, зы километр пщыкӏутху хуэдиз къыщыткӏухь, етӏуанэ махуэм нал зыщӏэтлъхьэри гъуэгу дытеува. Гъуэгуанэм утепсэлъыхьмэ, и кӏыхьагъкӏэ минрэ щитӏрэ блыщӏрэ зэпытчын хуейт. Гъуэгури нэхъ хьэлъэу къыхаха езыхэм. Мис а и зэфӏэкӏыр здынэсыр къалъытэн щхьэкӏэ. Абы Дыщежьар Франциемрэ Испаниемрэ я границэ, Пиреней жыхуиӏэращ. А Пиреней жыхуиӏэр ар езыр бгылъэ щӏыпӏэу щытщ, ди щӏыпӏэхэми ещхьщ, ауэ езым гъуэгу къыхахар зэдэӏейт. Махуищым егъэлеяуэ задэу мис а Пиренейм дыщызекӏуа. Абы Испанием Испание къэралыгъуэми дыщихьа щыӏэщ, мис ауэдэу махуищым бгылъэ щӏыпӏэу, нывалъэ ӏейуэ, мис ауэдэу махуищыр ауэдэу щыта. А бгылъэ щӏыпӏэр къэдуха нэужькӏэ иджыри махуитӏ дыкӏуэри, акӏэ мис Францием и кӏыхьагъкӏэ Атлантический океаныр. Атлантический океаным пэгъунэгъуу, мис абы и ӏуфэм дыӏут хуэдэурэ, мэзт нэхъыбэу дызыщӏэтри, пшахъуалъэт шым я лъэгуанжьэм здынэсын жыпӏэну, мис ауэдэхэр иӏэу, абы зы махуипщӏ хуэдизкӏэ дрикӏуари гъуэгу хьэлъэт шым къытохьэлъэ, пшахъуэр шым и мызакъуэу цӏыхуми пшахъуэм щыхэту щызекӏуэм дей къытохьэлъэ. Ар мис а шым махуитӏ фӏэкӏа зызэримыгъэпсэхужар а щӏыпӏэм шым и мис а климат щыӏэм, дунейм и щытыкӏэм абы псыӏагъэр икӏи куэдщ, куэдщ. Абы есэн щхьэкӏэ зы махуэ тӏощӏ, махуэ тӏощӏрэ тхурэ щытын хуейт абыи, абыи демыжьэу дыкӏуа. Ари къыщытехьэлъи щыӏэт, ар зэманкӏэрэ къыпкърыхьуращ, ар акклиматизацэ жыхуиӏэр зэманкӏэ къыпкърохьэри. А къыщыпкърыхьэм дей тӏэкӏу нэхъ зэрытедмыгъэхьэлъэн яужь дитурэ къыбощӏэ ар гъуэгуанэр хъарзынэу тыншу зэфӏэкӏа дрикӏуа. Дыздэкӏуэн хуей, дыздекӏуэлӏэн хуей щӏыпӏэр, мис Пиренейм дыщежьа. ЮНЕСКО-м къызэрилъытэмкӏэ ар восьмое чудо света жери мис апхуэдэу ягъэувауэ Мон-Сен-Мишель жери иӏэщ. Абдей дынэса иужькӏэ абдей ди гъуэгур щыдухакъым, ар проектымкӏэ арат дыздэкӏуэн хуейр, ауэ дунейпсо шууей зэхыхьэр щекӏуэкӏыну щӏыпӏэм иджыри зы махуэ гъуэгу дэлът абы дикӏыуи. Акӏэ ткӏуа махуэм ткӏуа гъуэгуанэр а километр минрэ щитӏрэ блыщӏым хыхьэкъым. Абы и пщэдджыжьым жьыуэ дежьэри, дыкӏуэрэ мис а крепость зи гугъу сщӏыр остров хуэдэу мис а океаным хэтура. Иджы абы зэманкӏэ псыр ӏуокӏ, зэманкӏи къыӏуохьэж. Абы шынагъуэ абы урикӏуэныр. А гъуэгу гъэлъагъуэ уиӏэн хуей, гъуэгур пцӏыхун хуей сыту жыпӏэм, пшахъуэм ущӏилъэфэнкӏэ хъуну щӏэхыу. Мис апхуэдэ щӏыпӏэхэр иӏэти, гид жыхуаӏэм ещхьу гъуэгу гъэлъагъуэ къэкӏуа, ари шууэ къэкӏуа, езым ягъэлъапӏэу шы лъэпкъ гуэр мис апхуэдэ шы тесу къакӏуэри, ар ди гъуэгу гъэлъагъуэу дыкӏуэцӏрыкӏт абы. Иджы абы уздыкӏуэцӏрыкӏым псыр ӏукӏа, Иджы абы дызэрыкӏуэну гъуэгум абы псыр ӏуокӏ, зэрыжысӏауэ зэманкӏэ ӏуокӏ. Къыщыкӏуэм дей километр щэныкъуэ иӏыгъыу къокӏуэ псыр апхуэдэу псынщӏэу. Аращи, зэман пщӏэу абы ар абы хэзыщӏыкӏ уи гъусэу умыкӏуэм, ар шынагъуэт. Ауэдэу къытпежьа зы щӏалэ ныбжь иӏэт, итӏанэ игъащӏэ лъандэрэ шыр ицӏыхуу, шым хэту, шууэ Мис а Францэм, мис а щӏыпӏэ дыздэщыӏам и гъунэгъухэм зыщригъэплъыхьу, мис ауэдэт ари. Мыуэдиз гъуэгуанэ къызэрыткӏуар игъэщӏэгъуа, итӏанэ иджыри фӏэгъэщӏэгъуэнт абы ди шым акӏэ яхузэфӏэкӏыну дыкъыздэвгъажэ жери. Дэри занщӏэу дыщӏэпхъуэну дыхуейтэкъым, ауэ тӏэкӏу дыкъыхигъэзыхьа езыми дэри хъунщ-тӏэ, дыщӏэпхъуэнщ дэри километрищым щӏигъу, мис ауэдэу Дыжэну ауэдэу дызэгурыӏуэри, къыткӏэрыхуа зы метрэ щищкӏэ къыткӏэрыхуа езы ар къытпежьар. Сэ мы си шым хуэдэу жэ щымыӏэу си гугъэти, фэ мыхуэдиз гъуэгуанэ, мыхуэдиз махуэкӏэ гъуэгу фытетауэ, мыхуэдиз зэпыфчауэ, мыхуэдэ шы слъэгъуакъым, сэ си нэкӏэ сымылъэгъуауэ зыгуэрым жиӏэу зэхэсхауэ щытам си фӏэщ хъунутэкъым, жери. Ауэдэу езыр тепсэлъыхьт, акӏэ Дыздынэса щӏыпӏэм, мис а дыздэщыӏэнум деж, абы Францэ, Португалие, Испание, Алжир, Тунис, мис ахэм я гуп къыхэхахэр гъуэгуанэ кӏыхь зэпычынымкӏэ шы зэхьэзэхуэ щыӏэ дистанционные конные пробеги жери. Мис абы хэтыну къекӏуэлӏа гупхэм дахыхьа, абы дахэсу абдей зы тхьэмахуэкӏэ дыщысынути. Ахэм яжриӏэу фӏэгъэщӏэгъуэну, ауэдэ мыуэдэ щыӏэкъым жауэ, езыхэми ди шыр ягу ирихьауэ, мис гукъыдэж нэжэгужу абдей зэрыӏухьар, апхуэдэу ар яфӏэгъэщӏэгъуэну шыхэр джэгу ауэдэу нэсати, ауэдэ ӏейуэ ягу дыхьауэ ауэдэу щыта. Жюли къызэрилъытэмкӏэ, шыхэм я теплъэм къигъэлъагъуэт гъуэгуанэр шыхэм къазэремыхьэлъэкӏар. Ну, очень хорошо. Они совсем не устали, очень довольно ехали. Вот, без больших проблем. Ну, некоторые маленькие, это нормально, так, в таком длинном переходе нормально, но ничего не, ничего не останавливает нас, то есть они очень хорошо, в очень хорошем состоянии. Можно видеть сегодня и, ну, после перехода, как они энергичные, хорошие. Уэ дауэ кӏэлъыплъа шыхэм къатехьэлъэрэт гъуэгуанэр? Шыхэр къапщтэу щытмэ, дэ шыхэм тӏэкӏу лей етхащ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, шыхэр махуихкӏэ машинэм иту кӏуа. Абы иужькӏэ ахэр къапщтэмэ, зы мазэкӏэ загъэпсэхун хуейт щӏыпӏэм есэн щхьэкӏи. Дэ ауэдэ зэман диӏэтэкъыми, шыхэм дышэсщ абыми гъуэгуанэ дытеувэри, гъуэгуанэ дрикӏуащ. Ауэ шыхэм къатехьэлъакъым. Много людей думали, что будет слишком много, 50 километров в день. Ну, это хорошо 3-4 дня, но 20 дня так, они думали, что слишком много будет. Но когда они увидели по фотографии все, что лошади хорошо, они сказали, да, это правда хорошие лошади. Мис иджыпсту ди гъуэгуанэм и кӏэм дынэблэгъа, километр зытӏущ къытхуэнаурэ дыздэкӏуэ Мон-Сен-Мишель дыдыхьэну. Дишхэм иджыри апхуэдиз гъуэгуанэ зэпачыну, апхуэдэ къарури зэфӏэкӏри къалъыкъуэкӏауэ къэтлъыта. Мис иджыпсту дыдыхьэмэ, акӏэ деплъын зэрыхъум. Ауэ ди гъуэгуанэр и кӏэм нэтхуса. Цӏыху фызэхуэзэхэм гу къыфлъата, зыгуэркӏэ гъэщӏэгъуэн къыфщыхъуа? Гъуэгуанэм темыхьэ щӏыкӏэ, мис модэ проект щыӏэщ жари, интернетым, Фейсбукым и зы напэкӏуэцӏ абы хухахауэ ар къазэрыщыхъур, цӏыху куэд ӏей тепсэлъыхьт. Куэдми жаӏэт, ар зыхузэфӏэкӏын шы щыӏэкъымэ. Ар махуэ къэс зэкӏэлъыптэу хуэдиз зыкӏуфын шы лъэпкъ щыӏэкъым жаӏэу апхуэдэу жызыӏаи хэтащ, хэти адыгэшыр зыцӏыхум хуэкӏунущ жиӏэу, мис апхуэдэурэ дежьа хъуа. Дытемыхьэ щӏыкӏэ абы тепсэлъыхьу. Цӏыхум ящӏэт. Абы мис а гъуэгур здыкӏуэцӏрыкӏым и гъунэгъуу абы еджауэ шы зезыхуэ мис апхуэдэ цӏыхухэм къадыдей фыкъеблагъэ, нэхъ гъунэгъуу фызэдгъэцӏыхуну дыхуейщ, жаӏэурэ мис апхуэдэу щыта. Гъуэгу дытехьауэ дыкӏуэу Францием я нэхъ телеканал нэхъ цӏэрыӏуэ дыдэу щыт третий канал жери, абы къакӏуэри, абы трахри, ари апхуэдэу ящӏэт, цӏыхур щыгъуазэти, дыздэкӏуэм нэхъыбэм ящӏэт дыкъыздикӏари, дыщӏэкӏуэри, сыт хуэдэ ӏуэху зетхьэми. Сыт хуэдэ мыхьэнэ нэхъыщхьэ иӏар мы проектым? Мы проектым и мыхьэнэ нэхъыщхьэу щытыр къэдгъэлъэгъуэн жысӏэну сыхуейкъым, иджыри зэ адыгэшым и зэфӏэкӏым гу лъигъэтэнырат. Мис зэи къыхэзгъэща Европэм нэмыцэм псом хуэмыдэу адыгэш куэд щыӏэщ, фӏыуэ ящӏэ, ауэ дэ иджыри дунейпсо утыкум ар егъэлеяуэ лъагапӏэшхуэу жыпӏэ хъунущ дунейпсо шууей зэхыхьэр щекӏуэкӏым, мис апхуэдэ ӏуэхугъуэр зэрырихьэлӏар, абы псори щыгъуазэу, мис нетӏи жысӏа Блеск игр, Блеск всемирных конных игр жери аращ зэреджэр. Мис апхуэдэу Апхуэдэ дамыгъи къэпхьыну, абдей уи шыр щыбгъэлъэгъуэну, абы дуней псор зэхуэса зэхьэзэхуэ гъэщӏэгъуэнхэри екӏуэкӏа, дэ абы и курыкупсэм дыхэтащ. Итӏанэ адыгэр зиӏысыр, адыгэшыр зиӏысыр, гъуэгуанэр зытеухуауэ щытар, мис апхуэдэу презентацэ щӏауэ, мис а ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏым махуэм щэ Дэ адыгэ фащэ тщыгъыу пщӏэ лей къелэжь. Францием щыӏэ зэгухьэныгъэм, адыгэш зезыхуэхэм я зэгухьэныгъэм и тхьэмадэ Джули Дибер шууэ ди гъусэу нэкӏуащ, езым адыгэш, мис а Европэм кубокыр къэзыхьа Иналым тесу, ари адыгэ хакӏуэ, мис апхуэдэу дрикӏуа, цӏыхуиплӏ дыхъууэ гъуэгуанэм дрикӏуа, абыи адыгэ фащэ щыгъыу Зэгъусэу махуэм щэ утыкум дыкърашурэ, мокӏэ микрофонкӏэ жаӏэу, мыхэр мыра, мыуэдэ ӏуэху зэфӏагъэкӏа, мис мыуэдэщ, мыуэдэш тес. Адыгэ макъами абдей къыщыӏум, мис апхуэдэу утыкум ӏуэхур щекӏуэкӏа. Ди щӏалэхэр Францием щыщыӏэми гъуэгуанэ кӏыхь зэпычынымкӏэ зэхьэзэхуэм хэтыну ди къэралым и гуп къыхэхахэм щыщ спортсменхэм яӏущӏащ. Ахэр зытесахэми яхэтт Браслет зи цӏэ адыгэшыр. Ахьмэд, а фи гъуэгуанэм и кӏэм фыщынэсам, дауэ фрагъэблэгъа, дауэрэ къыфпежьа? Гъуэгуанэм и кӏэм щынэсам а дыздэкӏуахэм шу тӏощӏрэ тхурэ шым тесу драгъэблэгъащ. Тыгъэ псомикӏ шууэ хъуам къытхуащӏащ. Мыхуэдиз гъуэгуанэ зэпачащ, мыхуэдиз лӏыгъэ зэрахьащ жаӏэу зэрагъэщӏэгъуэну ямыщӏу, ерыскъы теухуауикӏ, хабзэ теухуауикӏ, сыт хуэдэ ӏуэху теухуауи пщӏэ къытхуащӏащ. Дэрикӏ ещхьыркъабзэу пщӏэ яхуэтщӏыжащ, дэ ди дежкӏэ ӏуэхур къызэрекӏуэкӏырикӏ, хабзэр къызэрекӏуэкӏырикӏ, ерыскъы загъэхьэзырри, даже зэ дэ зы махуэ дэ зэдгъэпэщри, ди дежкӏэ къызэрекӏуэкӏым ещхьу езыхэми хьэщӏагъэ етхащ. Хэт сымэ зэгъусэу фыкӏуахэр? Щӏалэ си гъусахэри япэу дызэрыцӏыхуу гъуэгум дыщызэрыцӏыхуу щымыту, нэхъапэкӏи дызэрыцӏыхуу апхуэдэт. Зы щӏалэр дэ ди къуажэт, Къуэщэхэ Ахьмэд, езыми шы игъэхъуу, шы иӏэу, шым елэжьу апхуэдэу ари сцӏыхут, мыдрей щӏалэри Батырдэгухэ Рустам. Нэхущ Руслан жери шы хъарзынэ иӏэу, ӏэщ хъарзынэ иӏэу Къулъкъужын, Ипщэ Къулъкъужыным щыӏэщ, абы деж щылажьэу, мис ауэдэу ари илъэс бжыгъэ ипэкӏэ дызэрыцӏыхуа хуэдэу дыщытт. Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi Pa, pa, la, pa, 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 la. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi Pa, pa, la, pa, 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 la. Апхуэдиз цӏыхум уащыхыхьэкӏэ, абыи уи хабзэ гуэр къыщыбгъэлъэгъуэн хуейщ. Мис ари яхузэфӏэкӏыу, ди къалэныр тщӏэжт, къалэнышхуэ ди пщэм къызэрыдэхуари тщӏэт, сыту жыпӏэмэ, сэ абы дэ абы дыкӏуар ар Мурат, ар Ахьмэд, ар Рустам аракъым. Ар уи къэрали, уи лъэпкъи, уи щӏыналъи псоми я пщӏэр тэмэму пӏыгъыу, мис апхуэдэу щытын хуейти, ари тхузэфӏэкӏауэ къысщохъур. Сыту жыпӏэмэ, яфӏэгъэщӏэгъуэну акӏэ дыкъыщыкӏуэжым ди номерхэр тӏахыу, телефон номерхэр е мис интернеткӏэ дызэрызэпсэлъам, мис нобэ дыкъэкӏуэжами къопсалъэхэр, дауэ фыщыт, сыт дащымыгъупщауэ мыбы къызэрыпсалъэ сытхэм, ари ну, а ӏуэхур тэмэму зэрекӏуэкӏам и щыхьэту къысщохъу сэ. Шууей абы хэтахэм ди гуапэ хъуауэ зы ӏуэхугъуи къыхэзгъэщыну сыхуейт. Пробег жыхуиӏэр щекӏуэкӏыну августым и тӏощӏрэ ират. Иджы абы дежу абдей дыщыст, дишхэми загъэпсэхут, дэри тӏэкӏу дакӏэлъыплъми, мыбыхэм дахыхьэ дыкъыхэкӏыжми ауэдэу щыту. Дэ ди къэралым никӏа ди сборнэр нэкӏуауэ щыӏэт, фӏыщӏэ хуэсщӏыну сыхуей. Игорь Морозов, ар Рязань областым къыбгъэдэкӏыу федеральнэ собранием хэтщ, накӏуэри мыбы фызэрыщыӏэр зэхэсхати, фызэзгъэлъагъуну, сыфщӏэупщӏэну, фи ӏуэху зытет къэсщӏэну сыкъэкӏуащ, жери апхуэдэу нэкӏуат, ари ари пщӏэщ, ӏейуэ ди гуапэ ищӏа хуэдэу къэкӏуэжыхукӏи, къэпсалъэми, къакӏуэми, дыкӏуэу дызэхуэзэми, фи ӏуэху дауэ щыт сыт жиӏэу мис апхуэдэу дызэбгъэдэта, дыкъэкӏуэжа нэужькӏи, иджыри къэпсалъэу, къытщӏэупщӏэу щӏалэхэм фи ӏуэху сыт хуэдэ сыт жиӏэу, и гуапэ хъуауэ, ди къэралым икӏауэ, апхуэдэу къэралым и пщӏэр къэфӏэтащ Урысейм шыхъуэхэм, шы зыгъэхъухэм абы я пщӏэри къэфӏэта, мыуэдэ гъуэгуанэ зэпыфчауэ жиӏэу, мис апхуэдэу ари къыдэхъуэхъуари. Итӏанэ мис мыуэдэ псалъи къыхигъэщащ абы. Сэ килограммищэ сохъури, жи, икӏи пробегхэм сыхэтщ, километрищэрэ хыщӏ а гъуэгуанэм сызыхьыфу щыӏэр адыгэшращ. Мис мыуэдиз яфӏэгъэщӏэгъуэну нэмыцэхэри щелэжькӏэ, французхэм мыуэдэ ӏуэхур къыщызэрагъэпэщакӏэ, дэ абы хьэ делэжьын хуэмейрэ жери, апхуэдэ упщӏи игъэуващ. Мы шым и ӏуэхур акӏэ гъэкӏуэтэн хуей, ди къэралым къыщыхъуа шыуэ отечественная порода жаӏэ, отечественный породу, мис мыуэдэ пробегхэм хэтыфыну дэ нобэкӏэ диӏэр адыгэшым и закъуэ. Конкур жыпӏэми, мыдрей шыгъажэ ипподромым щекӏуэкӏ шыгъажэхэми дэ хамэ къэралхэм дакӏэлъысынукъым, ауэ мыбыкӏэ дэ бжьыпэр дубыдыфынущи, абы делэжьын хуейщ, жери ари къыхигъэща. Езыр ар мис а ди гуп нэкӏуам я нэхъыжьу яхэту апхуэдэу нэкӏуаурати, абы гулъытэ къызэрыпхуищӏар, мобы дыздэкӏуам, абы дызэрыкӏуам зэрыхищӏыкӏри, ари дэ мыбдей дэ тӏэкӏум фӏэкӏа дымыщӏу щымыту, мис къэралым ищӏу, къэралым диӏыгъыу мис апхуэдэу дызэрежьари ари мыхьэнэшхуэ зиӏэщ. Шыхэр нобэкӏэ-тӏэ, Мурат, дэнэ здэщыӏэр? Къэфшэжа? Шыхэр къэтшэжакъым, иныкъуэм фща хъунщ, жаӏэ, шы щэни ауэдэ ӏуэхуи дыхэтакъым. Ауэдэ къалэн диӏэу дыкӏуатэкъым. Дишхэр ягу ирихьа. Иджы дуней псом мис а гъуэгуанэ кӏыхь зэпычыну адыгэшыра зэрыцӏэрыӏуэри, пробегым хэт шы нэхъ лъэрызехьэ нэхъ цӏэрыӏуэхэр щагъэхьэзырыр Францэра. Абы дымыкӏуэ щӏыкӏэ зэгурыӏуэныгъэ зэтщӏылӏауэ, Францэм щыӏэ ассоциацэмрэ дэ ди ассоциацэмрэ зэгурыӏуэныгъэ зэтщӏылӏауэ, шыхэр а гъуэгуанэм ирикӏуа нэужькӏэ, а километр минрэ щитӏрэ блыщӏым ирикӏуа нэужькӏэ, абы щагъэлэжьэну, абы акӏэ пробегхэм хэтыну. Мес, и бэшэчагъыр къигъэлъэгъуащ абы километр минрэ щитӏрэ блыщӏым ирикӏуэри. Иджы акӏэ пробегхэм хэтыну, мис ауэдэу шыхэр къэна. Иджыпсту дуней псом пробегхэр къэзыхьхэр щагъэхьэзырыр Францэра. Къапщтэу щытмэ, мы зэманым пробег ӏуэхукӏэ япэ увыпӏэхэр зыӏыгъыр хьэрыпышыращ, шыгъажэм япэ увыпӏэр къэзыхьыр шейххэращ. А шейххэм я шыр а Францэм щагъэхьэзыр. Абы ахъшэшхуэ трагъэкӏуадэ, мис а езым я шы лъэпкъыр яхъумэным. Ахъшэ зиӏэм, мис а хьэрыпышым гурэ псэкӏэ бгъэдэту, ар акӏэ зэригъэкӏуэтэн иужьу ауэдэу щытщ. Дэри, мис ауэдэ мылъку тхухэлъхьамэ, шым ауэдэ мылъку тедгъэкӏуэдэфамэ, иджыри бжьыпэр зыубыдынум уегупсысыну къыщӏэкӏынут. Дэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, ауэдэу мылъку тхутегъэкӏуадэкъым ди шым. Мис иджы абы къэна шыхэм дэ ди сом щӏэдмыту езы французский ассоциацэм мыбы дэ тщӏэ ӏуэхур зыщ, псори адыгэш делэжьуращи, дэ акӏэ зетхьэнщ, мис мы пробегхэм хэдгъэтынщ, жари, абдей дыздэщыӏэм дэкӏуахэри езы ассоциацэри дызэгъусэу Францэм мис ауэдэу пробегхэм елэжь профессионалу абы елэжь цӏыхухэм зэгурыӏуэныгъэ зэтщӏылӏа. Дишхэр абы щагъэлэжьэну, абдей пробег сыт хуэдэ зэхьэзэхуэ екӏуэкӏми щыхэтыну. Абы куэд къыдэкӏуэну дыщогугъ, шыхэри а спортышхуэм хыхьэну, ауэдэ зэфӏэкӏ зиӏэ шыхэщи, мыхьэнэшхуэ иӏэщ абы и дяпэкӏи ди шыр абы къыщыжу. Мис муэдэш, мис мыбы къикӏа адыгэшщ, муэдэ республикэ, муэдэ къэрал. Ар ди республикэм и закъуэм, ди щхьэ и закъуэм, ар ди къэралыр къапщтэм, Урысей къэралыгъуэм и пщӏэ яӏэту мис апхуэдэу щыӏэнура, яӏэтыфынуи апхуэдэ зэфӏэкӏ яӏэу щытщ. Акӏэ гъэлэжьэн хуейуэра, дэлэжьэн хуейуэра. Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige, et mon cœur s'habille de noir. Ce soyeux cortège, tout en larmes blanches, l'oiseau sur la branche pleure le sortilège. Tu ne viendras pas ce soir, me crie mon désespoir. Mais tombe la neige, impassible manège. Ди щӏалэхэр Францэм щыпсэу баск пщащэ Жули я гъусэу адыгэшхэу Инал, Джэримэс, Беркут, Залог сымэ тесхэу километр минрэ щитӏрэ блыщӏрэ зэпачащ. Испанием и гъунапкъэм щегъэжьауэ Францэм и кӏыхьагъ ирикӏуа ди шууейхэм цӏыху куэди къыкӏэлъыплъащ, я зэфӏэкӏри утыкушхуэм щагъэлъэгъуэфащ. Псалъэмакъ зэхэтхыжамкӏэ, адэкӏи ди шым и зэфӏэкӏри и цӏэри нэхъ жыжьэж зэрыщыӏунум шэч къытрагъэхьэкъым. Дыщыгугъынщ адэкӏи адыгэшыр увыпӏэ лъагэхэм нэсыну.